ГӀарафа къоялъул цогиги нилъеда умумулъанго гьабулеб батараб цо хаслъи буго, ГӀарафа къоялъ 1000 нухалъ къулгьу цӀали. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «من قرأ قل هو الله أحد 1000 مرة يوم عرفة أعطي ما سأل». Щив чи вугонигила жинца ГӀарафа къоялъ 1000 нухалъ къулгьу цӀалун, цинги хадуб дугӀаги гьабун, щиб жо гьарананиги гьарараб жо гьесие кьела Аллагьас, жаваб гьабила гъосул дугӀаялъе. Гьанже гьаб хӀадис бицараб буго Мустагъфирияс ад-ДагӀават абулеб тӀехьалда. Дица гьаб тӀехьги цин бициналъул магӀна гьадинабха, гьаб бихьараб мехалъ цо-цо инкарчагӀаз абизе бегьула гьеб хӀадис загӀипаб бугин, яги цо-цояз цинги цӀакъго-цӀакъ кьварараз гьеб жо бидгӀа бугин абун. Нилъецаги абилаха, нилъер шаригӀаталда рекъон загӀипаб гӀамалалда хӀадисалда гӀамал гьабизе, фазаилул агӀмал, лъикӀал гӀамалазе хӀужжалъун кквезе бегьула загӀипаб хӀадис. Гьеб цо кӀиабилебги, цинги бокьичӀев чияс цӀаличӀого теха. БатӀаго хӀалица гурелъул цӀайзабулеб бугеб, бокьарав чияс цӀалила, бокьичӀес цӀаличӀого тела. Амма кин бугонаниги хӀадис бугищ? Буго. ЗагӀипаб батаниги хӀадис бачӀун буго гьеб къоялъул хӀакъалъулъ. Цинги нилъер умумузги цебесаго цебе кидаго гьабулеб батараб жо буго гьеб 1000 нухалъ къулгьу цӀали.